Nunarujussuaq nunatsinni nunami uumasunik tuttunik umimmannillu tunniussassaqarfiunerpaajusartoq ukiorlu naallugu inuppassuarnit aqqusaartorneqartuartartoq Pinngortitaassutsimiut tupinnaannartumik kusanassusilerneqarsimasoq Kangerlussuaq immiussiartorfigalugu tikeraalaarpara. Kangerluup qinnguani mittarfissuaqarpoq nunanut allanut attaveqaataasumik. Kangerlussuup nunataa ukiorpassuit nunaqavissunit, tassa ukiut 4000-it matuma siornatigulli piniariartarfittut atorneqarluartarsimavoq. Saqqaq kulturimi kingorna Dorsetsini aammalu Thule kulturip nalaani inuusuni atorneqarluartarsimalluni. Ukunani aallakaatitassiani pingasunik immikkoortortaqartussani kalaaleq ukiorpassuarni takornarissanik ilisimatuunillu sullissiuartarsimasoq sulilumi sullissisuusoq 60-inik ukiulik Adam Lyberth malinnaavigissavarput. Inuttaa ilisaritilaartarlugu suliaalu saattassavagut aamma. Adami ilanilu ukiut marluk matuma siorna Kangerlussuarmiit Maniitsumut uteraluarput. Piffissamilu matumani Kangerlussuup noqitsinera sakkortusimagunarmat uteqqittussanngorlutik. Adami ukiualuppassuit takornarialerinermik suliaqartuuvoq, pinngortitaq annertuumik aallaavigisarlugu. Tassa ilaanni akissatsikkiartornera soqutigisarpit ilagisaaraat. Sunarpiaava ilaanni akissatsikkiartornera soorlu illit nassuiaatigissagukku aamma illit takornarialerisarninni kiffartuussisarninnilu aamma ilisimatorpassuit kiffartuuttarunarakkit? Oqartarpungami uanga 3000 sinnerlugit sermersuup sermitat ima sulliviginikuuakka ukiorpassuit ukiut 30 tungaanut. Meerallungali 17-inik ukioqarallarama apussuit ataani mikrofoninngualerluta 8 millimeterimik immiunnikuuarput nunatsinni sermeq, ima imikuuttorsuaq. Taamanikkullu soqutigilernikuuara tamakku imaattorneq orninnissaat taavalu soqutigalugit. Malunnarpoq, assersuutigalugu 1977-imi apussuit oqaruni pisuineq qaqeqqaarakku taava taassuma kingorna qanoq allanngoriartortiginera malinnaaffigalugu. Kisianni maaniilerluni ullut tamaasa ilaanni ullermut arlaleriarlugu sullivigalugu tikittarlugu malinnaaffigalugu sermersuup. Sermersuup tikillugu maani pissutsit qanoq sukkatigisumik allanngoriartortiginersut. Kisianni oqaluttuuttarpagut tamakku takornarissat, nassuiaat pitsaanerpaajusarpoq nunarsuarput graadi ataaseq sinnilaarlugu kiatsinnikuuvoq ukiuni 40-ni kingullerni 50-it tungaanut. Kisianni maani isumaqarpunga Kangerlussuarmi graadi arfineq-marluk agguaqatigiissillugu ukiut sisamat tikillugit matuma siornatigut taakku kisitsisit pigineqarput. Kiannerulernikuusut taava Avanersuarmi graadi qulit agguaqatigiissillugu nunarsuarmi kiannerulernikuuvoq taanna. Soorlu ukiaq, malugaarput ukiup arlalinni aamma takuarput februarimi Qallunaat Nunaanni Kunngeqarfik Savalimmiut ilanngullugit Danmarkip Kalaallit Nunaat Qalasersuaq avannarleq februarimi kiannerpaajusoq. Tamakku pissutsit maani takujuartarpugut suleqatigalugillu ilisimatuut taava aamma qanoq qasueriartarnera tusagassiuutitigut, soorlu CNN-ikkut oqaluttuareqattaarneqarpoq kingullertigut. Silaannaap allanngoriartornera taamatut sunniutai jetstrømmi allanngortoq. Timmukalaarluni Kangerlussuup mittarfiata kangiata tungaanut pigaanni illoqorsoq ersittarpoq. Taamanikkut 70-ikkunni raketsinik aallartitsisarfikkut ilisimatusarnermut arsarnerit silaannarsuarmi pisut arsarnerit nunarsuatta kajungerinerat apuuffiginerani anorit pilersittarsimagamiuk taamanikkut misissorsimavaat taava aallartitsillutik. Maani eqqatsinni nassaassaapput raketsikkut taamani oqaluttuassat taavalu imaattut aallartitsivik attaniusimagaluarput aana nunngutaa kiserngoruuttoq. Ataaseq uani sinaani nivingavoq, kuugussaaqqammerluni. Nuna allanngorartoq. Aamma immikkut oqaluttuarisassaavoq, oqaluttuassaqarpoq makku takussutissaannaapput assigiinngitsut. Akanna filmiliassat. Vipsersuaq. Nunarsuaq. Nuannarinngivisama ilaa. Aana, ilinnukaqqippoq. Saaling. Tullaappat. Perniarmi. Saaling. This is new kind of insect. Very rare. Vortornikuua tassa akuliarutsip kuussuaq katiguffiata eqqaaniippugut. Tassa ilanngariartorusaarpoq sinaatungaa taamatut oqaatigaat. Suu, aamma kuimmukanneq qiviaruit takusinnaavat, qakitsinni aallartitsisarfikkut aana kingulliup tullia allaniusunik sinneri kuugussaanikuupput, taavalu nuna sisuuginnaajunnaarluni ilaanni innanngortarpoq. Manna nuna ippissuit ukiut 7000 matuma siornatigut aavitsut tasianiit pinngornikuupput, sermeq naqitsinerujussuaq tasersuarminngaanniit sermip tunuarnerani isasoorluni taava qaarluni taanna tasersuaq. Manna nuna pinngortinnikuuaa taamanikkut immaqa nateriuara. Qalerissitaarnerit taakku imaattorlu malillugu ukiut 7000 missaanni matuma siornatigut manna nuna pilersitaavoq ippissuit mittarfiup nalinga. Manna aqqusiniugaluarpoq, aqqutaa massakkut assernikuuaat nuna qeriuaannartoq maani, qanoq sukkatigisumik aakkiartortoq, inga illuara ulorianartorsiussaaq qanittukkut, taava tasiugaluarami aajuna taseq paqqarnikuuvoq supilluni upernaaq. Kisianni Kangerlussuup mittarfiata nalaa qaarsumik tunngaveqarami ataatungaa taanna ajunngilaq. Taanna ulorianartorsiunngilaq, kisianni manna timaat tungaaniittoq samungarsuaq marraagami, taava marraq itsinerusumiittoq qaserneq. Qangarsuaq immap natikorisimavaa qasertoq, taava manna qaamanerulluni ukiut 7000 missaanni matuma siornatigut pakku aavitsut tasersuaninngaanniit qaarujussuarnerani imerujorujussuup pilersitaa taamani. Taava sermersuup qavani pisukkaangatta putuusarpassuit kryokoniit putuinik taasarpagut, pujoralannik katersisut. Oqaluttuunneqarpugut tamakku pujoralaat akui amerliartortut biilip assakaasorpassuit nunarsuatsinni ingerlasut pujoralaliorput kummi. Teqqaallugit taava Kalaallit Nunaat silaannaap nillernerugami appasinnerulluni. Tamaani sermersuarmut nakkaasut biilit kummi pujoralaat amerliartortut annertuumik. Taamaasilluni sermersuup ilaatigut qaava taarsiartarput tamakku peqqutaallutik. Silaannaap allanngoriartornera sunniutaa inuit pinngortitseqataapput. Imerujorujussuuvoq aatsaat taama kuutsigisut takuarput. Aamma ilimagaara kisitsisit saqqummiunneqarumaartut ukioq manna pissutsit assersuutigalugu eqqaavara ippassaq itiviisut norskit Tunuminngaanniit ullut 24 itivisimapput allaat sermersuaq takusimanngisaannarpara taama qaasertigisoq qaava softiceusaarsuaq allaat kuiusanngorluni imeq qaavatigut kuuttoq. Tusakkat tamakku tupinnaannarput. Avatangiisereerpoq Kalaallit Nunaanni nuna sermitaqanngitsoq anginerpaaq. Kangerlussuup nunataa, nunatsinni nunata anginerpaaq sermitaqanngitsoq. Tassa maani takusinnaasarput umimmak makku avatangiisigut taava sermersuaq sermik uukkaavii, arlalissuit aamma maannga takusinnaavagut. Taava ikaarlugu Tunumut sermersuup pukkinnersaa 2200 meter missaani. Taava avannaata tungaani 3,2 kilometer kujataani 3 kilometer kisianni amerlanerpaat itiviisut ugguuna ikaartarput. Ippassaq tikipput Tunuminngaanniit norskit pingasut itiviisut aamma oqaluttuarivaat tupinnarluinnartoq, misigisartik sermersuaq qaasersorsuaq siallernikuungaarmat allaat oqarlutik qajarissanik nassarsimagaluaruni iluarnerussagaluartoq. Tupinnartoq misigisaq itiviisartorpassuit arlaleriarluni itivinikoq norskit guiderisaat taama oqaluttuarpoq. Inuunerminni aatsaat taama tupinnartigisumik misigisaqarluni sermersuaq qanoq qaasertigisoq qaava kuuttorsuulluni qatsissukkooraluarlutik. Tassa immikkuullaarpoq misigisaq ukioq manna allaarluinnarami misigisaq. Ulorianarsiartarpoq immaqa aamma. Tassa taamaattumik. Ulorianarsiartorami taamatut ilaatigut uku timmiartorsuit sisoratillit Herculesit National Guardiminngaanneersut New Yorkimit aamma eqqartortarpaat taanna akulikillialuttuinnartoq Zoomittut qanoruna Ravens Campi timaat tungaani day two eqqaani mittarfeqaramik aamma taanna imaat miffigisartagartik qaasersikkaluttuinnartoq ukiuni kingullerni. Sapaatiumi siuliani timitsinniittut tasersuaqaarpoq ukiut marlukkaarluni pisartoq. Kisianni tupinnarnerup Maniitsup timaani ukiorpassuit ornittagaareernikuuara Iluliallu tassa ulikkaaqqasoq imaarnikoq. Imaartillugu takunikuunngilarput, assilineqarnikuunngilaq, filmiliarineqarnikuunngilaq. Kisianni tusarlugu ulluni kingullerni tusagassiuutitigut Facebookikkut ingammik mianersoqqusisut isertumut pulanissaq. Quperiaannaagami kingullermi supineraniit ukiut 11-it immertartoq. Kisitsisit 12 til 20 kubikkilometer imaraangami tamakku kisitsisit saqqummiunneqarnikuupput 90-ikkut aallartinnerani suleqatigivugut universitetininngaanniit uuttortaasut tamakkuninnga. Taava eqqarsaatigalugu ukiut marluinnaat 2019-imi imaarami taava massakkut 21-mi tassa utsersulereerpoq. Ukiut 11-iliugatik ukiut marluk 12 til 20 kubikkilometer missaani qanoq sukkatigisumik immiupallassinnaasut nukiit qanoruna pisoqartoq, eqqarsaatissiutigalugu kisitsisorujorujussuaq, imerujorujussuaq tassanngaanniit tassa ulikkaareerpoq taanna tasersuaq. Tupinnaqaaq, eqqarsaatigalugu tamakku malinnaaffigalugit. Tupinnartorujorujussuaq. And the land is created by big tsunami that come from the behind, the big lake we saw yesterday, Long Lake, where the gathering is. And the glacier be closer and block for the lake. Around 7,000 years ago, they collapsed and created a big, big tsunami. All the sediment was part of the former ocean bottom. The delta area is that come from the behind, and you can see the big delta around. This is created for 7,000 years ago, but before that was big, big river down below. On the winter time, springtime, you can see the layer of the old former ocean bottom, lower part, is another color. And lot, lot, and you can find fossil fish and some plant, some scallops. Okay. Iluliallu tassa ulikkaaraangami 25 kilometer missaani takitigisarput taavalu 11 kilometer silinnerpaaffia. Imaaraangami allaat 200 meter missaani appartarpoq. Taava imaaraangami ilaatigut iluliarsuit, iluliarsuit naqqanut tunngasarput. Tamakku nukiit pissutsit qooruartarsuarmiipput taava sermitaq isuaniilluni, sermeq kivittarpaa ilaatigut qupillugu taava imeq immerpallaaraangami supillugu qaartillugu. Immaqa kisitsisit pigineqarput 1967-ikkunniit qummut ukiut taakku 11-ilikkapajaarlugit qaartarnerat pissutsit. Una silaannaq akissatsikkiartornera nunatsinnut qanoq sunniuteqarsinnaanera ilisimatut aamma eqqartortarsimassavaat. Tassami immaqa nunarsuarmut sunniutai tusartaraluarpagut, kisianni soorlu TV-qarfiit assigiinngitsut sanasimasaat isiginnaartarpakka aamma illit peqataaffigisat isiginnaarnerani ilaatigut aallakaatitassiortuata oqaatigaa immaqa uagut kalaallit silaannaq akissatsikkiartornerat soqutiginngippallaaripput. Aali ulluinnarsiutigalugu. Tassa taamaakkami timitsinniippoq sermersuaq taava ukiut 2,3 millioner siornatigut sermersuaqanngikkallarami nunarput orpippassuaqarpoq. Taava sermersuaq qallarnikuuai. Taanna aamma immikkut maluginiassavaa sermip qaavani pisukkaangatta. Organisk materialinik taasarpagut tassa pinngoqqaatit uumassusillit tunngavik soorlu orpikkut uumasukkut tasamani naqqaniipput taava qaffakaaleraangamik naqitsinerujussuarmik puilasoqartarpoq ilaanni tasersuut sermersuut naqqaninngaanniit sermip qaavani qallortut naqitsinnik peqqutigalugu. Metangassi, kloroformi tamakku qummut qaffakaatinneqartarput ilaanni soorlu biologisiussuaq sanioqqullugu arlaannik kukkusoq inuk pujortarluni ikummattoortissavaa sermersuup ilaa. metangassi aniasoqartarami ilaatigut ingammik kiatsillugu taamatut. Massakkut nalunngilagut aasaq naapippugut tamakkuninnga ilisimatut suliaqartut misissuillutik. Tassa kasserujussuarmi sermip ataaniippoq. Suu, båderneq ajorpara, 89-imi maani manna sakkutooqarfiugallarmat sulivunga taava peqquneqarpunga umiarsuarmut sakkutuut umiarsuanut ilaallunga qaqqatoqqat aqqusaarlugu pituffiliassasugut. Taava ilaagatta siulersortigaarput sikuiaassuaq Polarstari. Taava siku aserortigaa metangassi qanoq annertutigisoq tipi. Tassani malugisinnaavarput metangassi aamma naqqaninngaanniit qanoq kaanngaartinneqartigisoq. Aamma tassa tamakku assersuutissaannapput ingammik sermersuup naqqa orpippassuaqarfikoq. Alakkartilerparput nuna qeriuaannartoq. Aamma immikkut pissuseqarluni oqaluttuassartaa. Taavalu makku orpiit takusinnaasagut 1974-imi ikkussukkat. Allipallattorujussuupput, nutaat puttussuupput, sermersuup sinaanut allaat orpiit puttussuutilerput, nuna qeriuaannartoq allanngoriartornera malillugu. Sukkasoorujussuarmik orpeqarfik annertusiartupallappoq, orpeerarpassuit tamani tamaani puttussuutilernikuupput. Taava kujataaninngaanniit aamma orpiit ikkussukkat aamma qitorniulernikuupput. Birketræni taasarpaat qallunaatut. Aamma sukkasuumik tamani tamaani puttussuupput eqqaani ikkuffianinngaanniit. Oqartarpummi ilisimatuut nunatsinni nuna qeriuaannartoq ukiumut 2 kilometerinik avannarpartertartoq nuna qeriuaannarunnaarluni, tassa siunissami manna angussavaa nuna qeriuaannarunnaartoq. Soorlu aamma makku orpeeqqat mikisunnguit tamani tamaani puttussuutilerput siornatigut takuneq ajukkagut. Ilai nutaarujussuupput ersiaqqatorput maani angalaalaarluni. Makku kingulliit qitorniorput massakkut siulliit 1974-imi qallunaaq professor Søren Ødum kinguaajusa ilaat, nalunngisaasa ilaat ungasinngitsukkut aamma angallakkakkit. Taanna akunnertikkunnarnikuuvoq, toqunikuusimavoq. Ikkussugai misilerarluni assigiinngitsunik nunaninngaanniit ilaatigut New Zealandikkut, qaqqarsuarni Himalayaqarfinninngaanniit Alaskakkunniit assigiinngitsunik orpiit misilerakkat. Aamma tassa taanna ullumi alakkarparput orpiit aamma silaannaap kissatsikkiartorneranut attuumassuteqarunarpoq, timaatunngissinni orpiit amerliartorput. Orpiit taakku ikkussukkat qassit millimeterimik ukiumut qaffattariarlutik, massakkut ukiut arlaqanngitsut ingerlanerinnaanni meteri sinnerlugu sunniuteqarpoq. Aamma ingammik 2017 aamma 2019-imi uukkaavani Rosselip uukkaagaangami nakkaalluni sermeq. Taava ulloq ataaseq qaangiukkaangat aserorneqanngitsortaa iigaq. Aappilleriartortarpoq kappioraannartoq algiat naajoraarlutik aappilasut, rød alge taasarpaat. Taava 17-imi 19-imilu kissanneroriarami ulloq ataaseq minani tiimit arlaqanngitsoq ingerlanerinnaanni aappillertarpoq. Tassa silaannaq kissatsiallanniariartoq malunnaateqarluni kappioraannartoq tamakku uumassusillit sermeq qaavani iigaaniluunniit allaat naasinnaasut. Allaat 17-imi 19-imilu arktisk alperuusit maani nunatta ilaanni annertoorujussuarmik naajoraartartut. Maajimi maani isugutasuni qoorortani naajoraartarput. Ukiumut marloriarlutik naapput aamma septembarimi aamma naaqqipput aappassaa. Tassa upernarsoqqigaluarpaat aprilimi aasaajareerluta septembari tikillugu kiaasattorsuugatta malunnartumik. Tassa tamakku allannguutit maluginiagassat isigisattakkut tamakku aamma ersipput allannguutit. Silaannaap allanngoriartornerata sunniutai. Kingullertigut eqqartorneqartorujussuuvoq imaat, imavissuit sarfaat ingerlatinneqartoq isasooqqajaasoq. Tassa nunatsinni kuuit kuuttut amerlavallaalermata aakkiartortut Qalasersuaq Kujalleq ingammik maani Kalaallit Nunaanninngaanniit imeq annertuallaamik imaat kuuppallaalersoq. Ingammik aatsaat taamatut una kuussuaq, akuliarutsip kuussuaq aatsaat taama kuutsigitillugu sivisutigisumik qaffasitsigitillugu takuarput ataavartorsuarmik. Tassani takuinnarparput allannguallattoqarniarartoq allaat aasaq Kiattorsuunngilaq nunatsinni. Nalinginnermik anillarnerumaaraluarpoq kisianni takuinnarparput qanoq sunniuteqartoq. Qanorlu nalinginnermik kiassimagaluarutta sunniutaa imaannaanngitsuusimassagaluarpoq. Ukiorpassuarni takornarialerisartoq Adam Lyberth taamatut ilisaritilaatigalugu suliaanik soqutigisaanillu saqqummiutilaareerparput. Ukiut kingulliit ingerlaneranni Adamip aamma ilaatigut nappaatit ilaannik aamma aqqusaarneqarsimavoq. Tamannali uniffiginagu takornarialerinini ingerlatiinnarpaa. Aqqusaagassat ilagigamikku inuunermi nappaatit, taava ukiut marluk qaangiupput Parkinsonip sajunneq aallartinnikuuvoq. Tassa aamma angorusutat ilaat taamatut taanna killiliisussaagunarmat aaqqinneqanngippat taava killiliuallaartinnagu tamakku suliassat ilaat naammasserusutat tunniussinnaasut aamma ilinniartitseqqinnermi aamma taakku tunngaviunerpaapput kinguaariit tullermut tunniussinnaasat misilittakkat taava oqaluttuassat taakku aamma kinguneqarnerpaajupput. Taavalu saniatigut ilaqutartaarnikuulluta. Ernersiannguaqarpugut massakkut paarisatsinni marluliisussaq aamma taanna tunerusunnermi ilikkartikkusunnermik maaniillatsiarami malugisinnaavaa qanoq inuuneqartugut maani qanoq nuannertigisoq aamma avatangiiseq qanoq ittuusoq uumasoq, taanna tunniussisinnaaneq pingaarnerpaajuvoq uannut.